impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin nga ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay tagkatutuboy, wala nang tirahan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Boses kang Kapalibutan ng pong Aldaunin Sabado. Ang bilis ng panahon, mga tugang, petsa 12 na sa bulan ka na Abril, 30 días bago ang eleksyon. Sa mga kababayan po niya to, sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre naman po sa mga kababayan tang minamaratapas na, so maglabar na, asin mamahaw na, sabay pangudto, branch kumbaga. Ako man ang lingkod, Mardela dahil iba sa sarap, pero tiyan, madiklom ang palibot sa albay. Tamay pigtatrabaho ang NGCP. Halos gabos na mga substations na siserbihan kan Aleco, mga tugang dayponin supply ng kuryente. Kaya tios-tios na nga kita sa kayab mo niya nabanggi. Ay napagkaldaw. Kayab pagkatapos ayop-ayop. Alright. Isparing partner natin, Father Momoy Brumeo. Halipod dyan mga tugang sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Maray dyan ta may solar. Father Momoy, good morning. Good morning sa inyo, boss, mga tugang. Dahil bali
magdiklom ang kapalibutan basta ang satuyang kaisipan perming maliwanag at si magpaliwanag sa kabo. Iyan, pagkatapos ang boses madangog. Nadangog. Pagdangog yung tabi. Ayan, ayan. Ano yan, Father? Pang-kapirang simana na kanlent? Pangapat? Panglima. Panlima na pala, panlima. Katapos sa aga po nakan Semana Santa. Ayun, punakan si Mana Santa. So, yun ang ano Ay, Webis pala, Father, kita naman matandem. Ay, yun. Ayan, after the Christmas, proceed si Father Digdi po sa tamauron-uron kami kan mga bagay-bagay na Magayon siguro ini. siguro, Ano ang topic ta sa Webis Santo? kita na dambala, Father, pero garo mas maray na total fasting man sa nang pinag-urunan. Di mag-fasting kita duman sa mga nakakaraot sa kinaban. Di, no, Santa, kaya passion of Christ, passion for the world. Iyan, yung mga ano yan. Okay, di, ngunyan na Abril, Father, maraming sineselebrate, ano? Yes. Earth Month. Yan, ngunyan po na Abril is Earth Month. Pagkatapos, ngunyan na Abril, mga tugang, iyo man ang pigapod na International Mother Earth Day 2025 na ang tema Our Power, Our Planet. Yung gano'n moan. Pagkatapos ngayon na Abril, pinag-celebrate man ang pagkaing Pinoy. Yung gano'n mo, Father. Magkaroon yan pagkaing Pinoy. Pagkaing Pinoy. Yan ang mga nakaano mo niyan. Piga po ng kagutas si Senator Loren. Siya bagaso sa ano yan, 9003. Autor. Kundi kita busy garo baka halawig sundado manan dahil nakasimbag. Pagkatapos si Sir Mark J. Sanchez dyan sa SG Farm, gusto kong kumustaon ko so Peking Duck mga pader. Nagburunay na pagkatapos Peking Duck. Nagburunay na pagkatapos nag-irimsa na. Pigpabakal na sa mga duckling. Pure breed na Peking duck, kulor puti, gabos. Yung gano'n. Okay, yan, Father, kung yan pong bulan is Earth Month. So, yan, siguro ang dapat niya itong paggiling-hilingon man sa mga kababayan anong pwede niya itong gibon, lalo niya na mamatitang sobrang init kang kinaban. Panahon man siguro para magkailo kita ng paghiling-hiling kung paano kita makakatabang na mabawasan ang pag-init kang kinaban. Siguro yung simpleng pagbulnot mo kan mga appliances na nagpapainit, yung garo ang pwede tang may kontribo, Father. Wala ko na bagay na yan na arugal ba kayo ningun yan na inisatuyang nawaran itang kuryente. Paano kinakaipuan mag-shift into renewable energy talaga. Yan ang kunyan. Yan ang trend ng kunyan. Actually, ang sabi kayan mga tugang ni ano yan, ni Senador Loren, ngunyan ngaya, pigahanap taso malipot asin preskong paros. Kaya ngaya tabangan tang sa tuyang planeta na makahangos sa pagi kang pagpili nin mga makakalikasang opsyon arog kan paggamit ng solar energy at saka mga renewable energy. Ayan. Tapos tawangan isabaga sa mga auto. Kung mapipwede, go more electric than tapos so mga solar based. Solar man na ko yan. And magayon po ko na talagang makipag-partner kita naman sa dawa sa mga indigenous people, makipag-partner, tunay na partnership. Na sinda po paano, sa indang haloy na panahon sa kultura ninda, medyo nakanood na sinda talaga makipagtabangan sa kinaban. Nakiki-interaction na, Father, sa kinaban na di. Lalo sa sun, sa moon, sa stars, sa earth. Di ba?
para pigilin tayan niya anima kwen ngayon pagkuman ni superstition Oho. na pakipag-interact ko sa mga lumads katapos naman sa mga Maranao sa lalo na sa Mindanao sa Yan, mga ikaw mga indigenous father, people. ano yan wanderer. Kumaga sa ka nakakaabot, and dakul kang klase, iba-ibang klase ng kultura, iba-ibang klaseng tribo, iba-ibang klaseng tao na namimit mo. Pero may mga iba-iba sindang kunyan, katangian, and iba-ibang, sabi nga ni kan, na pwedeng gamiton, kan mga nasa kabiasnan. Tama ka dyan, Maro. Ito nga, ito man sa Kidapawan, sa mga tribo naman, nalason ako. Sa palibot din na, so, mga oma naman, inubos kang daga, rat infestation. Pero naman sa Indang Farm, nariparo ko, kaya naman masyadong rat infestation, pa nag-ihoron sila sa mga kino. Kinahuron sa kino. Mga kino. Dahil hindi pag-giro ni. Tayo nga sa ninan, ibabawag ko sa Indo. Ini sa Indo na. Parang pigturuan mo na, do not be greedy. So tama sa na. Tama sa na. So tama sa na. Tapos, ito nga na po baga, ito sa mga nyaon yan sa bulot, sa bukid, sa mayon. Pigtararaman ka ito kan mga kan mga volcanologists. Magbaba na nga ka mo. Aday pa nga ka baba. Tapos, sa rungal daw, pagbusita nila, nagbabaraba. At nga nagbaraba ka mo, dahil pa man nga kami nagtaong, may signal lang nga kami. Tapos mga manok, mga pato may nag-relive na. May precursor, natural na precursor. Tapos kaya sa mga bubin may, naghurubas na. Yan yung mga yung traditional na mga warnings na actually maski sina Dr. Cedric nagsasabi siya na pigi-infuse na yan sa mga sa mga actions ninda in disaster mitigation. Dahil yung mga hali iyan na mga indigenous na yan. Pick up on the indigenous wisdom. Yan, gayon na di. Tanawa nga ni po sa kuyan, dawa sa agrikultura, sa iba pang mga conservation efforts mahalaga po ini. Iyo. Kaya nga ni siguro, sa totoo lang, naghahanap ako mga katabang ta. Ining mga pangakwendakan sa tuya mga politiko. So para sa kuya, politics is a very noble profession. Politics is a calling. Gano'n man sa ng calling kay maging padi, maging propeta, maging educator. Na sana tutukan naman ining sa tuyang environment. Yan, parang ganun. We don't have years. Yeah. Then bako ng dekada ang hanapon ta digdi. Nagkapira na sa ng taon, mawawara ka na. Iyo ta, sabi ba ganun yan? An so mga maborobisyo na, hanggang 73 anyos ka na sa nangaya. Kaya dapat gumimula kita ng mga tama ng mga lakdang. No? Tama yan pare, no? Lamang, eleksyon mo yan. Pwedeng maging platform yan kang mga nagkakandidato as to environment and the governance. Governance and the environment, di ba? Ano yan? Yung anong stance nila dyan? Sa padagos na pag-init kang kinaban, sa padagos na pagkakalbo ka mga kabubuldan, pagrasay, pagkusog ka mga bagyo, anong stance nila dyan? Program for environment. Pareho po ba kayo kuyan sa tuyang mayon? So, management kang resource na ining quarry. Napo sila dahil na kita maghalat pa kan sa quarry, inquiry on the quarry. Na. Ano daw kung i-manage talaga po yan? I-manage talaga. Katapos, yan man sa conservation. Yan, Kung i-manage po talaga ng maray, pare po ito sa Santo Domingo, for example. Ang tubig ta digdi, Diyos kumiyo perdon.
grabe na talaga. Daw sa Legazpi, Daraga, ang Oh. tubig na dyan. Yung mga Pero sa yung mga sources of water, Father. Maski may maray matibay kang source kang water because of yung pagparadakol ng kang populasyon sa sarong komunidad, talagang scarce na. bako sana. Hmm. Bako sana yan. That's a very flimsy reason. Hmm. Para sa kuya talagang may masyadong namamanage na dahil maluya ang conservation kanda kan sa tuyang naturalesa, kan sa tuyang natural resource. Ayo, no. Fight sana kita. Kumbaga, ubos-ubos biyaya. Pagkatapos tingara. Pero po ba kadto so din naman ika mismo kita po baga nagduman kita sa Buena Vista. Garo Napara bagay itong garo na irahay na, Padre. resource na ito. Garo na irahay na. Sana Garo na irahay na ta. May pigkornikta na mga tubo pa sisiring na digdida sa kunyan, sa Taysan. sana Oh. mag-ibon na po ito. Katapos, kinakaipuan na talaga. Katapos, man, ini man na, pero pa, makipartner man kita sa mga sa youth. Kung siya man ang talagang pinaka-concern nigdi sa natural conservation, earthman, or earth year, or earth conservation, may iba talaga pinaka-sentro kay ni na talaga asikaso kay ni ang sa tuyang mga kabataan, ang sa tuyang youth. Tindaan mairinar. Yun. Oo. Yun ang instead ngayon of consuming your energy in basketball and other sports activities, we might as well venture dyan po sa environmental protection pagkatapos sa pagtanom. Di ba? Yung nga ni po. Pero dapat may management kaan, pagkarahit, may scientific study. Kaya nga ni po, gusto ko makipag-partner talaga sa academe. Opo. May huroro na kami, may mga initial talks na kami sa Bicol University na sa mga iba-iba po ba ang advocacies, sign ng i-research ka tapos extension program. Yan. Oo. Gusto sabihin ko po paano, ang academe, ang mga research kan academe kan sa yung mga university, dapat may relevance talaga. Tapos napapakinabangan dahil pagparapaalpugan sila dyan sa Di sana pagsaray sa archive. ito na pagtry sa archive. Ayan. Taka, ang kinagayon mo niyan ng mga sistema kang pagtutuklo is may hands-on, Father. Hindi lang puro lecture, hindi lang puro theories yan, pero may practical application. Ang technology pwede magratakan kapalibutan. Yes. Pero pwede man magpakarhay, pwede man magbulong ng kapalibutan. Dapat may balance. May balance eh. Ang agrikultura po baga, yun ang number one nagkukain kan carbon emission. Oo, so kunyanda, so mga ati kang mga hayop na pigagamit na dyan. pero nagagamit naman yan scientifically, nagagamit naman yan na pampagayon mang kandaga na pigtatanuman ta. Precisely, panggulong sa kandaga. Healing the earth, healing the soil. Kaya magayon kung ini po talaga mapag-adalan. So framework po ba kan regenerative economy? Opo. So framework po ba kan agri advocacy to po ba sa DCGB, Agri-Aqua Conservation Program, Opo. Agroforestry, Opo. Yan. na magayon po kung talagang pag-isip-isipan daraman ngunya na Holy Week lalo na sa paghunat ang kabanalan niya sana sa four corners of the cathedral, of the church, of the chapel. Ang tunay na friend talaga ang sacredness kang kinabanyaon. Ibalik tagara ang sense of the sacred, sense of the holy. Kaya
magayon mo pwedeng challenge ini sa tuya. Nakula na challenge ini. Pag ngunya na Earth Day, ngunya na Earth Month, sa April 22, ito ano? Opo. April 22. Earth Month. Earth Month. Oh, Earth Day. Magayon na pag hilingon ta ini hilingon ta girarita. Magkaigwa kitang resilient ecosystem. Resilient ecosystem communities. Bilog na komunidad, magkaigwa na po talagang. Pagkarayon na. Puro kaon ka na. Yun. Tsaka parang our power, our planet. Parang ang satong kusog, ang satong planeta. Kasi ko para raot. Diyan kita nagkuha ng enerhiya, diyan kita nagkukuha ng tubig, ng pagkaon. Tika punta po taga Mother Earth. Yes, oo. Kaya diyan ako saludo maray kay Pope Francis, kang magpaluwas sa kanin encyclical letter, di ba? Yung Laudato Si. Reminding us na nagarong napapasirin na kita sa komersalisasyon and through a way of culture, pinabarayaan ta na sa mga regalos do kamal na Diyos. Gambang regalong tita o tatuya, igwa kitang responsibilidad na gabiton mo sa tama. Nagayuno ng t-shirt mo pinuproclaim mo ang Earth Month. Igwa ka kayo. Di pa lang kita nag-uro na di. Dapat pala arog mga sulok mo. Yan po paano, green po paano yan. Pan pizza 28, nagsulot man akong green. Duman sa Davao. Nag-birthday ka kay tatay. Nag-birthday mo daw si tatay Sigo. Sana kung magsurulog ki green, isabay na ang green advocacy sa environment. Precisely. Di ba? Green akong green. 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 Di ba? Yes. Na dapat talaga, tanganin na talaga mahiling taan sa tuyang. Greening the earth, baga, greening the city. Ayan, parang ang kunyang ang talang ugaring talagang maluyahunon ang dalagan kang kunyan. Dakul kita nag-advocate pero isu kunyang baga sudulot sa tawo na maghiro sinda ning kusa garo medyo kunyan malamya. Minahiro sa na pag may negatibong nangyayari na apektado ang ng pamilya sa kanakaraso-kaso. Diba? Tapos late na. Late na. It's too late the hero. Sabi nga niyan. Okay, so kaya nga sabi nga, yan na nga sige ta nga ang na dahil kita magparagaramit kasi single use mga plastic, di ba? O yan, siguro pwede na pag nilailayan mo niya na Holy Week na magigot ng fasting from using plastics. O, di ba pa rin? Para pigigamit ang mga plastic sa pag-inom. Pwede man lagay sa mga tumbler paggamito. Yan, oo. Yan. Balik kita duman sa kunyan. Sa mga, harugan. Dahil ka na magparabakal nga kay battle. Magdara ka kay laugan mo. Nangani na. Tapos yan nga na kito, dahil ko alam kung saan ko din pagigibot pa kan dyan sa LCC na balik sa payaw, balik sa dahon. Ang payaw mo niya, garo rin akong nahilig pa der. Pigat ko arang ko kami ang kaito dyan sa bulod. Masakat kami sa bulod, tapos may payaw, may nagdara. Ngunyan dahi na. Yan ako nahiling. During that time, kamasarlit pa kita, maski ang sa Bulinaw, minapo do sa nadyang kidaon kay Malubago. Iyon ang papatos ang Bulinaw. Ngunyan, minako plastic. puro na plastic. Pagkatapos kang plastic, Plastic ka na. kaya magkakuha kang plastic, kinuha niya sa plastic, kinagagibulina o kusira, pero dahil man lamang iugasan ng aning pwedeng magamit giraray, kundi ititapok na. Tapok na. Nireview mong pa din na sabi naman sa mga research sa mga pag-iriba sa Green Convergence Philippines, na ang average person minakonsumo ng 20 kilograms ng plastic in their lifetime.
Duguman. Diba? Ha? Dakulog. Tapos ang na-recycle talang palan, 9% of plastic waste. Bako lang sa Pilipinas kundi globally. Yung mo 9% 9%. sa na-recycle. Talagang arayo ang pagmaray. Ang satuya na kunyan, na laban. And baka pag-abot kang pa ng pagdating ni napugulan, kunyan, matambo ng kay plastic na last year, ang sabi ang nagibo o na manufacture o na produce na plastic sa bilog ng kinaaban nasa 9.2 billion tons pa der. Wala. Pwedeng tambunan ang bilog na Pilipinas ng mga plastic. And sabi, out of the 9.2 billion, ang 6.9 billion kayan na tunilada, iyo ang nagiging plastic waste. Grabe, adi. Wala. Imagine, 9.2 billion ang nagibo na plastic. Yung 6.9 billion tons, tunilada, yung 6.9 billion tons, iyo ang nagiging plastic waste. And then, ang nare-recycle ta lang, 9%. Ano yan, ang production po kaya, ang production po kaya, every yearly po yan. Oo, yearly. Jesus Mario, si pa di. Ito, ayan po, ang nangyari, talagang kadakol ng plastic, maduman sa environment, sa pampalibot, so iba na papaduman sa landfill, so iba sa mga dump sites, sa mga water system, as in, ang worst is sa kadagatan. Yun na nang medyo... Pag-abot sa kadagatan, kada ko lang mga sira na didistroso. Correct. Tapos kaya kada ko lang mga sira na ngunyan, igong microplastics. Yan. Diyan minalawag, Father, yung health issues na daradara kang plastic. Precisely. Ini Diba? po mga microplastics. Dito na hiling kan kuyan. Sa microplastics, dahil mamahiling kan mata. Yan ang sabi na aram ngayon doon, may mga hidden pathways. mga hidden yan, nakatagong dalan kung saan yung plastic nakaka-apekto kung sa tuyang health. Number 1 ngaya, minakaon kita, minainom, as in, pigahangos na microplastics every day. Kaya nakulo ng may upper respiratory diseases. Yan yung ano yan, microplastics, mga tugan yan yung small plastic particles na makakadan sa tuya pong salud. Sa mga Once na particularly, nakalaw po yan sa lawas. Di ba? At ano yan, Father, pag nakaon ng kansira, natatransfer yan sa tao? iyo. Jesus. Kaya tapos ito man ang mga plastic na gamita, plastic sa pag-inom, Oo. igwa mo po yan na dioxin, tapos igwa naman nagluluwas naman ka ng microplastics, lalo na kung nainitan. Gusto sabihin, yung mga plastics na ginagamit natin, definitely may chemicals yan, Father. Definitely may chemical additives yan eh, di ba? So, may mga bilang ng chemical na sabi nga ni Kayan nagdadara ng seryosong problema sa tuya pong lawas. May mga hormone-related concerns na, Father, yan. Sabi kan mga pag-iribata sa sa green convergence. Now, ang sabi, kung ang plastic product nga itinapok ta sa satuya pong kapalibutan, it attracts microorganisms such as harmful bacteria, yung mga pathogens. Kung ang microplastics iguanin pathogens na ini nakalaog sa tong lawas, pwede nindang mapalangkaw ang risk of infection. Yan yung mga... Kaya dakulong po ngunyan may infection. Kaya ngunyan ang mga pulmonary diseases, grabe itong asthma, katapos pneumonia, grabe na po. Katapos, kada ko napigiriling ko, digdi, nagpapahiling hindi sa kuya, nahiling ko, may pneumonia, ano niya ko ini, related ini, hospital acquired, ibaman, ibaman po, environmentally acquired. Sa sunahangos, sunainom,
Yes. Oh. naapektaran po ang Baga. satuyang naapektaran po ang baga, Mhm. ang lungs, ang bronchioles. Yan, pati pag naapektaran yung upper respiratory mo, talagang ang halos kunyang ka na, naka-insured ka na. Yeah, Sigurado it will be associated with different kinds of complications pa rin. Pag di natin na-arrest, ano. Kaya katapos no? mainom ka ng bulong, katapos kada bulong, bako man sa pagkuyan, kayo igong filming side effects. Yung mga Kaya synthetic. bubulongin mo naman sa side effects. Mhm. Pag bulong mo sa side effects, may side effect man. Naglala lalo. Binulog mo sa saro, may nakrear na saro. Di ba? Ayan po tabihan, medyo talagang dapat siguro talaga na pag isip-isipan tayo yan na sabi ta nga ngunyan po na yan na season of Lent pag-urupurupan tayo yan na Hindi na Earth Month, Earth Month, padagos ta ang satong laban, ang journey towards ecological conversion and lifestyle change. Yan. Siguro saan? Magbawa. siguro i-underline ta po yan, Mark. Yung sabi tang eco-conversion, eco-spirituality. Eco-spirituality. Ayan. Iko palang kan pa rin na, Eco-conversion. iko palang kan na pledge, plastic-free pledge. Iko palang kan plastic-free pledge. Sana magkaigwa kita kaya sa mga usually po baga nagkakaigwang pledge ang mga politiko, ang mga kandidato. Oo. Sana iiribanan ang pledge dan para sa environment. Oh, yun. Yun ba na mga simple man sana I pledge niya to avoid using single-use plastics. Di ba? Gabos, pwede kan maganibo? Ayan nga to reuse or recycle those that I do use, to educate others about the dangers of plastic waste, and to take action to keep our environment and oceans plastic free. Dapat din ang saro sa mga isinasaulo ng bawat isang Pilipino na maging lifestyle. Kumbaga parang kunyan rin lifestyle, parte na kang buhay. Di ba? Everyday. Lifestyle. Yung mga paggagamit ng mga nakakaraot sa tuya, yan ang medyo kunyan na-commercialize na kayang marami. Napatubod kita pa din. Napatubod kita. Sa convenience po, answer sa convenience, conversion. Iyo Masyado na kitang convenient, so pinakapiganat pa permis sa convenience. Oo, ayan. Abo nang magsarakarpisyo lamang kidiit. Gusto ta instant. Kaya instant kabaong din. Wala nag-offer niya, buy one, free one. So, manungod sa kabaong, manungod sa embalming, yan po pala, nagpuon po pala ng kangira. Uy, Gera Mundial o Gera Uno? Gera Mundial. Gera Mundial. Sa Gera Mundial World 2. No. War. Gera Mundial. The First and Second World War. Yeah, no. Gay. Na paano so mga tao kito gusto nilang ibalik so kabaong o ibalik so kan kadaver kan mga nagkagaradan nilang kaya pikimbal ma Oo. kaya ito pagkagadan di sa nang wake Oo. na kaya nga na ibaga si Kristo pagka hali sa cross Cross. pinatos kita mo tapos dilubong. Nilubong na. Ngayon. Oo. Yung mga bagang practice mo ng mga Muslim. Opo. They etudyan ang lamay. kaya mauta nga ni bawa nga ni on ko yan so pigsusulo Permission. ito kaya mas ini po pala na embalming yung mga chemical sa paggagamit kayan grabe pa ani emission kan sa katapos dawa nga ni baga sa pigsusulo grabe pa ni kan sa environment kaya
may igungon niya kisarong movement na pag magadang ka, imbis na casket ang gamiton, siyempre papatusong ka sa tamong, imbis na casket ang gamiton, igagamit mo niyang basket. Basket? Oh, sa bagay, ay na daw ito si Tony Andes, adi. Ikaw ka itong nag-imbento, Father, ning kabaong na reusable. O parang yung kabaong mo is, pangkunyan mo lang ito, pang picture taking mo lang habang nakawake ka. Pero pag inulubong ka na, nabako na ito ang daradara mo. Nakakahon ka na sana. O yan, yung plastic. Yeah, pwede man yan. Basket, Father, nakalang sa basket? Sa basket, siyempre, wala man na basket ka, may mangkarap. Life size mo, ano? Kumagaya, yung life size. Basket. Tapos, ang basket na yan, saka ang tanong, ang gabos yan, magkakarala pa. Matutunaw. Oo. Tapos, duman sa, ang lubungan ka, ang garo, park, Memorial Park, na daing cross kung ibubugtag sa nasa, itatanong sa imo, sa punan mo, kahoy. Kahoy, day ng mga rolapida. Okay. Day ng mga rolapida. Kahoy, pero may posible man ang bugtagan na lapida. May marking lang, may markings. Ang family mo, later on, pwede mag-picnic yan o kung ano. Mali na itong napagkampusan to, kapig tatakutan, may multo. Kundi, magiging lugar para magbanding. Yeah. Pero ini, family, garo, balik, pati memory mo, maintain niya on sa, katapos ika mismo, mabalik ka mangyayari sa natura dahil sa nature, niya on, habang naglalaka ka, vitamina ka, fertilizer ka sa kahoy. Parang commune with the nature. Yeah. Yan na po yan, back to nature. Kaya na po yan sa mga... Araw mo pa rin tinanong ko sa kuya na magkagawa ka ngayon morning grounding. Maray-maray talaga sa pagmati pag naglakaw-lakaw kung nakabitis dyan sa daga. Maray-maray mo talaga sa pagmati. Naiba ang kumbaga parang sa mga nerves mo dyan sa bitis mo na garo na ihilot na yung magic. Tapos, reflexology po bagay, natural reflexology. Kaya day pagparasirimentohon ang mga arong nindok, ang bilog na nata day pagparasirimentohon, magdada nin lugar na pwedeng humangos ang daga. Yan yung green architecture, di ba? Yun po. Saka, mas magayon, nasa kwarto mo, sa arong, igwa man po mga oxygen bombs. Potted plants. Yeah, mga oxygen bombs. Yeah, oxygen bombs. Diba? Kaya ito sa Mary Sealing Sanctuary, mahiling mo, bako man masyadong mainitig di. Iyo. Magdakol lang kahoy, dakol lang tinanong. Yan. So, magayon po kung sa mga harungtan sa studio, katapos sa mga malls, magkaigo po talaga din mga potted plants. Ayan. Kaya ito bagang yung actually pa rin itong hapag, halina't magtanim ng prutas at gulay, mariray man na proyektahan kung talagang tutukan. Matanong ka ng mga fruit-bearing trees, pagkatapos gulayon na pwede mong makaon, organically, Yes. Kunyan, talagang babalik tayong marami tayong magiging healthy pagdating ng araw. Lalo sa mga next generation. Organic. Di ba? Just marami talagang dapat gawin, Father. And, Natulong. Oo. Yan ang kunyan, ang mga bagay na, pati na sa mga inumon. Pati sa mga creative ways of yes. Very creative ways Kenny, na talagang pwede tang gibuon. Saka very feasible, very doable. Yes, even mga father sa mga drinks baga. Diba, diyan sa imo pag nagdiyang ka, iba man ang matatanaan mong drinks diyan sa Laudato Si. Diba? Gusto mong mag-refresh, mayroon diyan ako niyan. Meron yan si Father na ice cream.
na coconut based. Coconut ice cream talaga. Coconut ice cream yan, ha? Tapos mga coco drinks. Yung coco drinks, yan. Okay. Imagine ko Kung lang. sabaw talaga kan mature coconut. So ito po, okay ba? Masira man itong buko juice. Oho. Pero mas magayon kung ito mismo Yung mature. coconuts. Oh, yung sa So, paano? salaya. Mga nutrients. Oho. Ayan. Mga Sabi ba nutrients ni Sir Froilandi na pwede mo manhaluan iyang diit na portion ki buko juice para sumiram-siram ang gidiit. Yeah. Pero not 100% na buko juice. Kundi yan ang mas dakol ang yan sa matured coconut. At mas masustansya da. Imagine. Tapos, ito nga na juice ba matured coconut. Tapos pasumi iko nito magayon nun tapos patusa ng shred kundi masarap nun. Iyo po. Oo. Ayan. Dahing asukar ito, dahing magic Dahing sugar asukar. ito. Natural sana. Natural sana. At saka, yun nga ni sabi na, yan nga, malinigon nga yan. Ay, baga ni Dr. ni Sir Froilan, hindi. Malinigon nga yan. Nakapatos nga ni Kisiel, nakabalot sa buko, nakabalot sa bunot. Tapos igwapang out yung shell, yung bagol. Tapos igwapan yung meat bago mo makasusabaw. O di nga yung no way of penetrating nga yung Grabing natural preservation. Yun sabi ko. Kaya Kaya ito po talaga, yun yung pigagamit na pang swiro. Ayaw pa rin. Totoo. So mga sagira baga, minasulbong ki duman, sa bulpen, tapos may hose na diretso swiro. Yung alis yung mga practical. Pag naghihiling ako duman sa Mindanao, katapos kung dawa pa dyan sa Manila, ang piginon ko kung minsan mga 3 hours akong tukaw. 3 to 4 hours ang tukaw dyan, naghihiling ako. Ang maintain ko sana, ang sabaw-kan Nyog. yun. Yan. Sana mas dakol nang makaukod kayan na magproseso kayan kahit sa bahay nila, di ba? Yung pangkonsumo sa arong sana sa mga haki buda sa Indo. Sayang titarapok taman sana magulay kita. Bihira na nagiinom kan sabaw kan nyug kan matured. Dahil man yung lasa, titapok na. Pero kung masabaw ka man sana, ito ang gamiton. Iyon ang gamiton. Makuan ka man sana kan maguno ka man sana, ito ang gamiton. Iyo baga. Kaya doon sa mga kabarangay ta, yan? Di pa masyadong gamit kan mga plastic na pagprangkayan. Minsan pa gigamiton ta paki-plastic o kung Yan, natural na natural. Ayun, ayan, direct yan, direkta. Ayan, okay, Pader, ma-post lang po kita for some reminders at saka ma-time check Sige kita. po. And then we will be back, mga tugang oras na to, 10:30 in the morning. Masin yung mga kapartner. Andali lang po. Mga tugang, taso kapartner to, commercial ta. Balik po kami, totod sa naman. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc
Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Arangkada Banwa. Arangkada Dabaong banwaan, matian kauswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awing baldo makusog pa, ansa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Oh, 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 oh. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang
Pili ng tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay. Number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, Hillel bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Actor Rinchil Bonggalon. Salamat Conjil sa mga tabang mo. Naitinao, ika talaga Conjil Bonggalon. Sa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jil Bonggalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Kano'y Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kano'y Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig, daraga Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ay kamalig, daraga Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago.
kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Alright, mga dugang, balik mo kami sa programa. Yan po ang pangapudan. Yan. Maraming salamat kay, Engineer Dante Baclao. Ang satuyang acting APSIMO Chief, tsaka siya po ang Provincial Engineer Canalbay. Yan. Good morning po tabi sa imo, Sir Dante. Yugyugo naman ang entrada ni Sir Dante. Kung kamo nagmamaawot, magayo na palibot, dapat kitang makilabot. Yan ang pangapunan talaga. Diba? Parang nga sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Yung gano'n. Ayos. Alright. Ay, bago pa kita magpadagos, Father, may pangapunan lang po rin. Emergency po ini. Baka po may nakailing sendo kay Alexa Joy Oliva. 13 years old po siya. Taga Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Pakipais na lang po tabi. Digni sa contact number 0963-8014-576, 0910-396-3737. And kung nagmamati ka man tabi, Alexa, o si mama mo, Ami Oliva, nag-haadit na sa imo kung aing ka man tabi, magpaisi ka. Maka may mga kabarkada po ini si Alexa Joy Oliva, paki-inform lang po piganap sa kamagurang niya. Nagagadang tabang po sa DCGB. Mga ka-GB, mga kabos sa kapalibutan, lang po, naka-flash sa tuya pong Facebook page, DCGB News Online, ang retrato po kay ni pong nawawala. Okay, sige po tabi. Mga tugang, upload na lang, 0963-801-4576 and 0910-396-3737. Iyan po tabi. Sabihan ni Nanay Ami Oliva. Okay? Father, balik po kita. Iyan pala na kunya na di. Iyan pala na pangataman sa palibot. Iyan pala yan sa Biblia. Sa scriptures pala niya na pagpreserbar kan daga. Sa stewards po ba kita? Numbers. There is stewards of creation. Numbers pala yan, 35, 33, 34. Don't pollute the land in which you live. Yung gano'n. Pala nakasulat pala talaga. Para po sa mga kababayan ta. Okay. Di, Father. Kung na Holy Week, kung na Quaresma, kung na Holy Week, talagang yung tunay na pangapunan na marunduman ta, magkaigwa ka talagang eco-conversion. Ecological conversion. Saka ito si Alexa, ang apelyido niya, Oliva. Kaya puwantang Oliva sa aga. Sa Domingo. Sa aga. Domingo, ano nga po kang Father? Domingo de Ramos. Tama? Domingo de Ramos. Domingo de Ramos. Yan yung pagpasok pag ano yan, pagbindisyon ka mga palaspas. Paglaog sa paglaog ni Jesucristo sa Jerusalem. Ay yata palang Father Oliva ang mayor na kunyan. Pinagwawagayway. Ay, so yun siya. Natural po pa, Pero sa pag may minaabot na hadi o kung bayani o kung ngayon, ang pigkuran nila, pigwagayway nila, Oliva. Ito po ba ito yellow ribbon, yellow mga kayang pigwa paranan gito. Yan po ang mga pengon yan. Ito, yan, Oliva talaga. Oliva, mo dyan kumpiti na.
Ngunyang confetti na. Magayway. Yan, ano. Okay, kung yan pala, di naman sana pala may innovation na may mga pigkakag ng mga rolang ko yan, mga kababayan ta. Iyo. Yeah, di naman sana pala yan. Tapos, yan. Pero dahil sa paglingawan, nasa tuyang pig-welcome si Kristo. Katapos si Kristo nakalunad bako sa kabayo kung isa asno. Sa asno? Asno? Ano yun? Ini mga asno, ini mga kuya na ini, ini mga donkey. Kaya nasanay na kan mga pobre, katapos kan mga propeta. Yun ang bigigamit. Bakong, si Kristo, bakong military conqueror, bakong military, bakong hadi ni may makapangyarihan, kundi hadi na humbly. Yung pala ng simbolo, nagsimbolo ka na ano yan? Kung hababa nga siya, hababa. Bakong mabaan. Bako kamel, bako kabayo ang pilo na dang, kundi asno. Bakong kamel, bakong kabayo. Ayun. Okay, iyo po yan, Tabi Pader, ang mga istoryata ngunyan. Baka po may dadagdag ka pa, Tabi Pader, sa mga kababayan ta na nagantabay. Inputs? Yung ano po ini, gabos po kita stakeholders kining kapalibutan. Gabos kita stakeholders. Na sabi ko nga kasubado, ang number one igli, pinaka-sentro ng stakeholder, ini sa tuyo mga kabataan. Kaya mahalagahon po na ining mga kabataan at talagang mag-atamang sa tuyang kapalibutan. Diba, at pag sa mga maabot pang henerasyon, diba aday na sinang maabutan na maray na kinaban. Yan, kung dangagon mo so... Kaya nga kita pag big-abuso ta ang kinaban, ang ipapamana ta, ang legacy ta, raot na kinaban. Ayun, parang ano yan. Raot na kapalibutan. Di mo na madadala ang gitara sa langit. Wala ka na nakikita ng lumilipad na ibon. Ni Engineer Dante na kung gusto mo magayon ang palibot, kinakaipuan, makilabot. Makilabot, yan. Tapos kita dapat makilabot. Stand out, stand and be heard. Yeah. And dakulang pangapudan taman igit. Dakulang challenge sa mga tagsadirikan, mga malls. Diba dyan sa mga kapalibutan kan malls, o kung kaya mag-ibo kita mga mini forest kito. Yan, oo. Sa Japan baga, katapos sa ibang Japan, sa Singapore. Sa Singapore, mga malls. Igwa ki mga dawat kung sa indang mga may mga buildings nga na po baga na garong may forest. Yes, oo. Kaipuhan kaipuhan. Makahangos-hangos lamang. Diba? At saka magkaigwang conservation talaga. Pero kinakapandala kayo ni political will. Iyan. Pero ako, may nailan ako digdi na hotel na Panuki Masitas. Yes. Uy, bagang Sentro Hotel. Panuki Masitas. Diyan sa may mga bintana. Pagkatapos, kunyang pa siya. Solar power pa. Great architect pa si Kuyan. Si Sir Martin. Si Martin. Yun. Na ito, nagpapahiling siya na kaya na talagang feasible yan. Doable. Ano ang sabi ni Sir Martin? I walk my talk. Tapos, kasi baga, nakula, pero gura ano si save niya sa kuryente. Sa kuryente. Ayan, yan talaga, no? At sa to na talaga na... Ngayon, dahil masyadong kuyan, dahil masyado apektado kay ning brownout. Dahil masyadong apektado kay ning brownout. Ang sa to talaga maawot pa din na talagang magkaigoning dakulig din nagmamanufacture kay mga solar panel, ning battery, tanga ning bumarato lamang. Dapat siguro na i-recognize kan gobyerno, kan DOST, kan Marcos Administration ang mga inventor ta na makagibo ni mga siring kayan tabangan, suportaran and ngani na makagibo ning truly Filipino owned na mga products pag-abot po dyan sa renewable energy. Actually feasible katapos
Madiskarte po ang Pinoy. Yeah, oo. Opo. Madiskarte po ang Pinoy manungod sa mga bagay na yun. Madiskarte yung po ang Pinoy. Yan ang, Dahil lang masyado nasusuportahan. yan ang discarding kunyan. Ding kasalan na discarte yan. Discarding karahayan yan. Yan talaga ang dapat ang asikasuho. Tangani na, pero umili mo tao, maisip, kinakawapuan talaga, magbago mo sa ng bagong paradigm shift talaga. Iya, no. Talagang iyan ang kaipuhan talaga. And sana nga namamatian ka ng mga kahubinisan ta na they really have to stand out. Pag-abot dyan sa kunyan. Sa protection and preservation ng environment na pag-abot kang panahon, sindaman sana magmamana. Depende yan kung ano ang gusto. Ang gusto manaon. So, wala sa kapalibutan. Or the best is yet to come. Ayan. Pero wag na nating hintayin na malugadan kita na kumirad kita kan lanit saka kita mayro. Tabaka. Ini ba nangyayari na sa kinakbahan? Ini mga linog na ini mga bahang ini. Oo. Gabustan ko na ini pwede ma-prevent. Ta kung asikasuhon na talagaan maray nga ta dahil kita na apektaran kitong linog. Oo, pero pag-prepare ang linog na ito, grabe. Pag-prepare baga pader, tainog na da. Every 400 years pala yan dyan sa may parte kang sa mga fort dyan sa Arani sa Manila. Hinog lang ngaya and ang pipaprepare makulang Manila kundi bilog na Luzon. Di ba? Dahil nga sa pagtatakot ka mo kundi dahil nga maging handa ka mo ano man mangyari ta dahil man nga napipredict kung no rin maabot abo kung araw kang bagyo na naiiling. Yan ngaya mamati mo na sana pag mata mo ngaya gadan ka na. Mamata ka tumang ka na sa ibang. Ayan, pero importante po yan na handa kita no. Ngunyan nga ni ang term ko niyang father, it's not the typical duck cover and hold kundi pigiling lang ngunyan sa mga istruktura. Ano ba talaga na ngayon ang istruktura tamaray pagkagibo? Ayan. Ang problema ta kadaklan ng mga istruktura ta pareho kan tulay baga naman sa riyan. Sa ito Pangasinan ito, whatever. made of steel. Made of steel na ano, siguro kulang so kunyang ka ito. Made of steel talaga ito. Made of steel. Igwang A. Nasa lasus feeling. Kuminurbada. Ang yari. Ay, Diyos ko. Ano ko, bilis na oras natin, Father. Ano? Father, mahagad tabi kami ng bendisyon sa imo sa mga parehang tabay na to. Hello kay Rosa Betisian. Good morning, Heaven's Friend. Ano yan, staff, Agarwood Tea and Plants dyan po sa Bitano, Legazpi City from Malati, Manila. Yan, si Rosa Betis, tagapagantambay tan sa DCGB. Okay, tabi, Father. Okay, in the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith, for the gift of the earth, for the gift of our common home. We are fully aware, Lord, that every gift has our corresponding responsibility. Responsibility mo po na talagang pangatamanon ang kapalibutan. Pangatamanon na ang samuyang maiwalat sa kapag-arakian, talagang maninigo pa man para sa inda. Nangangako po kami, minatuga po kami, nangangako po kami na pangatamanon mi. Nakada sumuya lamang maglikay sa mga single-use plastics. Ito lamang salit lamang na pwede mong mag-ibo. Tanganin mabawasan po ang mga plastic sa kapalibutan, katapos maibitar kami sa mga microplastics. Katapos kaguranan, tawan naman po kaming inspirasyon na lugod makapagtanong man lamang kami. Dawa sa
dawa sa lata lamang, mga container farming, magibumi lamang ito. Medyo mamitigar lamang po na liit. Ining pag-init ng panahon, ining carbon emission, mamitigar lamang po ini. Tapangin mo po kami, suportahin mo po kami, tangani na magigawin kami, gabos kami magkaiba talagang inaapod na ecological conversion. Inigabos sinahagad mi. Huli mo sana kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Amen. Ang kagurangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Binusuran kita ng kagurangan. Sa ngalan naman, inake at yung Espiritu Santo. Amen. We Alright. thank you, Lord, for the blessing so that every one of us may be a blessing. Yan. Thank you very much. Yan. Yan. Mapaharap na kami ni Father Tabi. Salamatan po sa Indo, Gabos. Na mga tabagang tabay. Abangan na po ang masunod. And legally yours with the attorney Christine Longabella. Sa pangalan po ni Chief Ramir, Sarado Technical, si Jerome Nico Martinez diyan po sa DCGP Social Media Department of yung IT, kan mga OGTs natin from Cat College. Kami po ni Father may napaabot din sa mga pagkaaga, and sa Sabado wala kami. Wala kami sa Sabado. So next Black Saturday. Next Saturday kami mabalik tabi ni Father. Okay. Sa ito ka, boss. Thank you very much. Magsunod ka rin sa pangapudan. Makatugang. Gusto tayo magyo na palibot. Dapat kitang makilabot. Gusto tayo kauswagan. Dapat kitang magtarabangan. Magsunod kita sa mga pinagpapautob na mga batas. Bye-bye. Bye-bye. See you. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to ibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayong kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, nang mapapaginabangan kan kadaklan. Mga ligaspenyos, kainyato paglingawan!